Estás feito un mozo. Sí, estou. Sabes o que non se lembra, que cabrón. Pero Gonzalo non se esqueceu daquilo. Nin se esquecerá mentres viva. Aínda que viva 100 anos, hai cousas que non. Perucho. Lémbraste do burro? Lémbraste ou non te lembras do burro? Ye. O burro era pequeno e andaba con el coma se fora un can. Eu falaba.